Shiga hpe hkam madat la nga ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga. Ya aten kaw na 2023 ning April shata 17 ya shana na buga shiga ni hpe ngai Shadang Tsun Amyu Hte hte rau Maran Hpraw Mai kawn tang madun sa wa sa na re. Ya na lu na shiga ni gaw, Wunpawng Mungdan Shanglawt Asuya Dingda Ginwang Ginjaw Komiti kawn woi awn ai hte, Masaya Masum Chyare Mungkawt Yu Hpawng hpe April 17 ya shani masat 6 dap ba daju Kawknu kaw galaw ai shiga hte, Waimaw ginra kata lamu sun galaw masha ni maza hpe hkrup mara kabai da ai majaw, lamu ga hten za wa mai ai sha n-ga, mare masha ni yi sun hkauna galaw ai lam hta dingbai dingna grau law shabyin wa shangun mai ai shiga ni hpe na lu na re. Wunpawng Mungdan Shanglawt Asuya Dingda Ginwang Ginjaw Komiti kawn woi awn ai hte, Masaya Masum Chyare Mungkawt Yu Hpawng hpe April 17 ya shani masat 6 dap ba daju Kawknu kaw galaw la lu sai re. Masaya Masum Chyare Mungkawt hpe January 23 ya kaw nna April 17 ya shani du hkra, nhtoi 85 ya tup hpaw sharin la lu sai lam chye lu ai. Ndai mungkawt hta madung sharin ya mat ai sharin ginhpan ni gaw, Jinghpaw laika ka htung ka lai, ninggawn mung masa, hpung pati hte seng ai lam, rung hkri dun lam, mungchying wuhkang dap a gawda tara, rai manu tara kumhpa hte seng ai lam, shiga magam bungli hte seng ai lam, mungchying kai chyan shi sawk hpaji, ningshawng tsi gawn lajang hpaji, ningpawt ninghpang computer hpaji ni hpe sharin ya ai lam chye lu ai. Ndai mungkawt hta sa du sharin hkam la ai jawng ma ni gaw, ginwang ginjaw, ginwang daw ninghtawng, laksan ninghtawng shara shagu na sa du sharin hkam la ai rai nna, tinang a ginra hta tatut magam bungli hpe gara hku galaw kun hpai sa wa na ngu ai hpe wunkat yu la sai jawng ma tsun ai. Chye wunkat hta gaw shawng nnan hku tsun yu ngu gaw, ndai chye wunkat hta n chye ai ni hpe ma lu chye hkra lu hkaja la majaw ma, dai hpe chyeju shakawn ai gaw rai nga ai. Bat hkawng hku na gaw ndai rung hkri dun ngu hpe gaw, tsawmra mi bawnu gaw shuk gaw shuk dum da ma, rai timung gaw ya, lu chye ging chye ang ai daram gaw rai wa sai hte maren, tinang shawng lam hta bai du wa shaloi timung gaw, shawng nan ni shut ai nga ai zawn, anhte ya bai yu wa ni ma n shut hkra, atsawm di galaw wa na matu ngu na shakut mayu hku rai nga. Wunkat yu la sai re majaw, magam bungli hpe gara hku galaw gun hpai sa wa ra na lam hte, rung magam bungli hta rung laika ahkyak ai lam, dingda ginwang ginjaw ningtau wuhkang du salang kaba, Labang Nan Daw Shatam mungga hta tsun ai. N du ging, n du mai shara de, du mat. Rai jang, ahkyak la hkat ra. Dai re majaw, anhte a ndai shim lam daw hte seng ai, kaba ai kaw na kaji ai du hkra galoi mung shet hkat ai. Ya dai ni nanhte chye wunkat yu ai. Hpawt ni hpawt di kaw na rung hpe galaw ma wa na, ma ni, ahkyak dik gaw ndai re i, madung gaw, laili laika hpe seng ang ai ntsa na wa seng htu jang, du ging du ang ai de, du ra ai ten hta nan du hkra lit la ra lam re. Wunkat yu hpawng hta nawku hpung woi sara ni, magam dap, makan dap na hpaw awn salang ni sa du shang lam ai re. Ndai Masaya Masum Chyare Mungkawt hta jawng ma marai 63 tup sa du sharin hkam la ngut sai hpe mung chye lu ai. Waimaw ginra kata, lamu sun galaw masha ni maza hpe hkrup mara kabai da ai majaw, lamu ga hten za wa mai ai sha n-ga, mare masha ni yi sun hkauna galaw ai lam hta, dingbai dingna grau law shabyin wa shangun mai ai nga nna, mare masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Lamu sun galaw masha ni, lamu sun kaw dat namhpun hpe kam ai hku jai lang galaw ai sha n-ga, lamu kashin sun galaw ai hkan na maza ni hpe mung, hkrup mara rai kabai da ai lam ni nga ai majaw, lamu ga ni hten za wa mai ai nga nna, Waimaw ginra masha langai tsun ai. Shanhte ni wa jawman masha ngu ga na, dai ni n rai, rang wa galaw ni na mung hkrup mara kabai da, na mi wa, mi wa ni shanhte na, anhte ginra shanhte na maza kabai shara hkrang hku rai taw nga, dai yang ai de ma pyi gaw, lamu sun langai mi na pyi n rai shi ai. Dai shara kaw sha pyi gaw, manu mana kabai da yang gaw, lamu sun shagu na nga jang gaw, anhte na matu gaw matsang hpa rai ga rai nga. Dai Ya ten hta, lamu sun galaw law dik ai shara ni gaw, Waimaw Gawset, Tingchang, Lawza, Mangkyi mare ni rai nna, lamu sun hkan lang ai plastik maza ni hpe hkrup mara kabai, dat namhpun tsi gat lang ai tsi ni a majaw, makau grup yin hkan, yi sun hkauna galaw sha n mai ai madang kaw du nga ai re. Lamu sun galaw ai ni gaw, anhte ginra hpe maza kabai shara sa shatai taw ai masa she, rai taw ai re. Ndai zawn re lam aten galu na wa yang gaw, anhte lamu ga hten za wa mai ai lam matut tsun ai. Anhte pra na gaw Jinghpaw mung, woi mu muklum kata na lamu sun hkan ni, lamu sun madu ni hte lamu sun kaw bungli galaw ni, lamu kasi kashin re hkan ni, maza hkrup mara kabai ai marang e, anhte na Jinghpaw mung ginra, lamu ga gaw manu mana hten za mat ai madang de, du mat ai lam hpe, ya du hkra gara shiga dap kaw na ma, dai hpe mara wa lam n mu ai majaw gaw, ngai hku na gaw, ndai hpe shiga kaw lam mi mara shangun yu di na. Waimaw ginra mare kahtawng shagu hkan nga ai mung mare masha ni gaw, kanbau bungli a matu, i sun hkauna hpe madung galaw nna nga ai re. Ya na zawn, lamu ga hten za wa ai majaw, ngoi lai wa sai ten hkan na zawn, namsi namsaw ni n kaja, sum machyi ai lam, hkauna mam pru shadang yawm mat ai lam, ginra masha ni byin hkrum nga ai hpe shi sawk Amun Tang madun da ai.